Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр. Бүгүн аһаҕас эфиргэ тайм-аут биэриигэ дьэ Уйбаан Бүллүпскэй ыалдьыттыы кэллэ. Бу чаас аҥара устатыгар биһиги дьэ бу сотору кэминэн була турар кини аатынан була турар күрэх туһунан кэпсэтиэхпит. Многоборье күрэҕин туһунан. Онон буоллаҕына бэйэҕит ыйытыыларгытын тута 32 00 66 32 11 66 нүөмэринэн биэриэххитин сөп. Бу күрэхтэһии сэттис төгүлүн ыытыллар. Истибиккит билэрги курдук бу күрэхтэһиигэ урукку кэмнэргэ дьэ Дмитрий Попов, Алексей Кутуков, үс төгүл Егор Пилиппов уонна былырыын Дьулустан Ноговицын кыайа сылдьыбыттара. Уонна үгэс быһыытынан бу күрэхтэһиигэ дьэ Дыгын оонньуутугар путевкалар оонньонуохтара. Онон дьэ сүрдээх сүрдээх сытыы киирсиилэр биһигини күүтэллэр. Дьэ ол күрэхтэһии хайдах быһыылаахтык ыытылларын, туох бириистэр оонньоноллорун туһунан, кимнээх кытталларын туһунан бүгүн биһиэхэ дьэ номоххо киирбит биһиги дьэ дэгиттэр талааннаах многобореспыт уонна араас көрүҥҥэ спорт маастара Дыгын оонньуутун сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Уйбаан Бүллүбүскэй дьэ кэлэн олорор. Уйбаан, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, кэпсээ, быйыл дьэ сэттис төгүлүн ыытыллар күрэҕин дьэ туох уратылааҕый? Онтон улахан уратыта суох. Былырыын былырыын уларыйа киирбитэ. Ол иннинэ били аҕыс бастын уол кыттар эбит буолла билигин буоллар былырыыҥҥаттан ыла ким баҕалаах барыта кыттар этэ кыттар буолла. Оннунтан былырыын биир путевка оонньоммут дыгыҥҥа биир путевка оонньоммут буолла быйылгаттан үс путевка. Үс путевка диэн. Бу хаас дьыалаларга буоларый? Оны ханна? Кулун тутар үббэ үббэ биир үббэкки күннэригэр триумф уораҕайыгар буолуо. Наһаа үчүгэй эбит. Ол аныгыс нэдиэлэҕэ дии. Аныгыс нэдиэлэ өрөбүллэригэр. Өрөбүллэригэр буолар. Дьэ наһаа үчүгэй. Дьэ элбэх киһини интэриэһиргиэтэр ыйытыы булуохтаах. Дьэ киирии билиэт төһөнүй? Уонна туох бириистэр баалларый? Киириитэ босхо. Ким, буор босхо. Буор босхо киирэн онтон бу дэгиттэ айдыылаах билиҥҥи кэмҥэ инники күөҥҥэ сылдьар уолаттар бары кытталлар, төксүлэрэ кытталлар, олору киирэн онтон босхо харахтара умната уонна уолатта хайдах турукка сылдьалларын аха дьоно эргэтэ киирэҥҥит кэлэҥҥит көрүн диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Онтон бириис бириис өттүн этэр буоллахха онтон манна барыта күүс бу биһигини өйдүүр бу саха многоуөрүтүн өйүүр дьоннор үбүлээн ыыталлар. Ол курдук генеральный спонсорына Арти Капитал Евсеев Матвей Николаевич буолар. Кини бастаабыкка 105 тыһыынчаны туруорда, иккис миэстэ 100 тыһыынчаны уонна үһүс миэстэ 5 тыһыынчаны. Ону таһынан хас көрүҥ аайы ол эбэтэр сэттэ көрүҥҥэ бастаабыт уолаттарга анал бириистэр туттарыллыахтара. Наһаа үчүгэй эбит. Бириистэрбит да үчүгэйдэр, уну хаамы үчүгэй диэн киирии босхо дьэ. Сүрдээх киһи манна ыйытааччы дьэ. Хаһан буоларый, киирии билиэт туох төһөнүй диэн ыйытааччылар. Дьонон дьэ буор босхо. Буор босхо кэлэҥҥит дьэ аныгыскы өрөбүллэргэ Триумф спорт уораҕайыгар дьэ кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Дьэ кимнээх кимнээх кытталлар эбитий? Биһиги бу сурах хоту иһиттэхпитинэ Николай Матананов кыттыбат, Айсен Батуев кыттыбат, Владимир Федоров кыттыбат, ону Алексей Уваровский кыттыбат. Оннааҕылар үксүлэрэ кытталлар дии. Ити Алексей Уваровскай уонна ким Владимир Федоров иккиэн республика чемпионатыгар путевка ылбыттара Дыгын оонньуутугар. Онон билигин атын былааннаах дьарыктанаан дьыллар. Онтон Николай Матаннанов кыра эчэйиилээх сылдьар, онтойун оһорунар. Ааспыт чемпионакка многоборье чемпионатыгар Айсен Ботуев эмиэ хомуйуох иһин атаҕын травмалаан бу күрэхтиини эмиэ көтүтэр буолла. Ононтон биир ааттаах суоллаах киһибит Артем Варданян. Эмиэ урукку дьарҕата диэххэ дуу, бүгүн дьарыга хитэ илик буолан эмиэ кыттарда аккаастанна. Петр Старостин хара арыы уоттаан бэһэ көрсөн кэпсэттим. Онон токуйданар. Оттон кини бүтэһик түгэҥҥэ киэлэн турдаҕына даҕаны киһи сойбот. Ону таһынан хаамай хатыылаах киһилэр бу Егор Филиппов. Кыттар дии. Кыттыахтаах. Оо, дьэ, дьэ, Егор Филиппов. Хаамай күөгүйэр күнүгэр сылдьар билигин Егор Филиппов дии. Бүтэһик сылларга Дыгын Ньютоннаах кыайыылааҕынан буолар. Онно кини бу бэйэтин тургутан көрөр күрэҕэ буолуоҕа. Ону таһынан бу былырыыҥҥы кыайыылаах Дьулустан Ноговицын бу аҕыйах хонутааҕыта Ленскэй куоракка республика чемпионатыгар мастардыыга бастакы миэстэни ылан Россия эмиэ бэйэтэ путевка ылан сылдьар. Уонна бу былырыыҥҥы титулун көмүскээн уонна путевка иһин. Ана айындыгын оонньуутугар үс хатын түһүлгэтигэр киирэн турарга путевка выдьаһыытыгар күүскэ киирсиэхтээх. Дьустан Ноговицын. Ону таһынан Леонид Филиппов. Леонид Филиппов олох ох курдук оҥостон бэлэмнэнэ сылдьар диэххэ уол онтон ыйааһына эппит быһыы-таһаа мааны буолбут диэн бэлиэтиэххэ сөп. Кини уоллар республика чемпионатын көтүппүтэ. Уонна дьэ бу бастакы старда буолар. Бу быйылгы сезоҥҥа. Урут өйдүүбүнэн олох Егор Пилиповтын тэбис тэҥҥэ киирсэннэр эчэйэн хаалбыта дии. Биир дии. Биир күрэхтиигэ чемпионат кубокка эмиэ эчэйэн турар Леонид ол эчэйиитин содулугар дыгын оонньуутун көтүтэн турар. Ол эрэн кини чөлүгэр түһэн былырыын дыгын оонньуута үрдэ үчүгэйдик кыттан үһүс миэстэни ылбыта. Оннук, ону билигин дьэ көрүөхпүт дии. Леонид Филиппов уонна Егор Пилиппов дьэ кисиилэрин. Кисиилэрин. Дьулустаана көбүйсүн. Куота көрөбүт. Өссө кимнээх баалларый? Оннонтон Байбал Друзьянов диэн бу Чурапчы уола бу ааспыт республика иккис призера буолар. Уонна Дыгын оонньуута хас төгүллээх уже икки төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Айсен Семенов диэн былырыҥҥы республика чемпиона мастардыыга Дыгын оонньуутун эмиэ кыттыылаах биир дэгиттэр уол эмиэ баар кытталлар. Чурапчыттан институттан физкультура институтуттан Денис Заволоцкай дьарыктыыр уолаттар кэлиэхтээхтэр түөрт уол. Оннонтон бу Суфуттан, Намтан эмиэ уолаттар кэлэллэрэ күүтүллэр. Өссө бу эдэр уолаттар бааллар эбит Геракл Новгородов, Эрэл Сиипсэп уонна бу Игорь Фролкин Томпо Боотура дии. Ити уоттар арий бу киһи хараҕар хим бараҕаллар уоттар диэн бэлиэтиэххэ сөп. Холобура ити Никита Новгородов Геракл бэйэтэ Уус Алдантан төрүттээх бу ааспыт чемпионакка хэттонтон үһэ ыйааннаахтарга үһүс миэстэ буолбута. Онон бу олох эдэр уол икки тыһыынча сыллаах уол. Онон ыарахан ыйааннаах уолаттарга үһүс иһэ киирэн бэйэтин эмиэ ааттаттаҕа дии холобура. Оны ити уолу кэтээн көрөбүт. Эрэл Сивцев диэн былырыҥҥаттан Дыгын оонньуутун отборочнайдары барытыгар кытта сылдьар. Кини уоллар уон иһигэр, аҕыс иһигэр олоро сылдьар уол. Төрдүннүү, төрдүн бэстии уол кыттар эбит буолла ити уол аҕыс уон иһигэр сылдьар уол. Онон дьэ быйылгы күрэххэ хайдах киирсэрин эмиэ бу туохха көрүөхпүт. Егор Сириновоев диэн уол баар Мэҥэ Хаҥаластан эмиэ бу Дыгын оонньуутун түһүлгэтигэр киирэ үттэнэн туруон сөптөөх уол эмиэ эдэр уол кини бу кубогы көтүтэр мас тардыытыгар бэлэмнэнэ сылдьар. Дьоннотто бу Игорь Фролкин диэн уол бу Сергей Фролкин билигин аан дойдутааҕы бу билигин бастакы нүөмэрдээх мас тардыһааччыбыт Сергей Фролкин бииргэ төрөөбүт быраата дии. Калибапчугу кыайбыт дьэ Сергей Фролкин бииргэ төрөөбүт быраата Игорь Фролкин кыттар. Аха. Дьэ ыйытыыны ылыаххайын. Аа, быстан хал. Биһиэхэ эриэххитин сөп, 32 00 66 32 11 66 нүөмэринэн. Игорь Фролкин диэн онто эмиэ олох эдэр уол. Иккитин чаллаах уол. Онтон инникитин да эмиэ көрөрбүт буолуо дьэ. Дьэ үрдэ дьаныһан туран дьарыктанар. Сөп, ону тугун күрэхтэһиибит хаамыытын туһунан кэпсэтиэххэйин. Биирис чыһылаҕа хастан саҕаланарый, онно бастакы күҥҥэ ханнык-ханнык көрүҥнэр буолалларый? Хүрбэ бииргэ хуот, ол эбэтэр хуотаҕа уон чааста саҕаланар. Үс төгүл үс саҕалыыр күрэхтэһиини. Ол кэнниттэн тутум эргиирэ, онтон эбиэт, эбиэт кэннэ мас тардыыта буолар. Мас тардыыта дьэ биир помоһунан буолуоҕа. Иннэ ити кэнниттэн бастакы күммүт түмүктэнэн мас тардыытынан иккис күнү баскыһынньаҕа уон чаастан эмиэ оҕунан ытыы хаҕалыыр. Ол кэнниттэн 400 метрэ сүүрүү буолар. Ол кэннэ эбиэт онтон эбиэттиибит. Ол эбиэт кэнниттэн дьэкиттэн хапсаҕайдаһан тустуу. Ол кэнниттэн таас көтөҕүтэ. Дыгын оонньуутун курдук буолар эбит дии. Көрүҥнэрэ барыта дыгын оонньуутун курдук, программата эмиэ дыгын оонньуутун Оннук эбит дии. Туох уларыйыыта суох. Просто дыгыҥҥа 12 киһи кыттар. Манна ким баҕалаах. Сөп, сөп чэ, онон буллаҕына дьэ кыһыҥҥы бу дыгын оонньуута дьэ сааскы диэбит дьэ. Сааскы дыгын оонньуутун көрүөххүтүн сөп, буор босхо триумф спорт уораҕайыгар. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Хана да ыраатымаҥ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олорот. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Бүгүн биһиги студиябытыгар Уйбаан Бүллүпскэй ыалдьыттыы олорор. Дьэ биһиги бу күрэхтэһии туһунан кэпсэтэбит. Бу Сүрбэ биири сүрбэккис чыһылаҕа буолар дьэ Триумф спорт уораҕайыгар буолаары турар дьэ Уйбаан Бүллүүпскэй аатынан чемпион кубогын туһунан кэпсэтэ олоробут. Дьэ күрэхтэһии программатын билиһиннэрдибит, икки күн ыытыллар диэтибит, эми уруомна дыгын онньутун курдук барыта буолар дии. Көрүҥнэрэ даҕаны барыта программата даҕаны барыта биир. Онно манна үс бириистээх миэстээх тиксибиттэр путевкалаллар дии. Оннук. Аха, сөп. Уонна бу иннинэ республика чемпионата буола сылдьыбыта, Монокоборияҕа. Ол туһунан сырдатыаххайын. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ дьон биһирэбилин ылан эрэр күрэхтэһии буолар. Оннуттан бу манна эмиэ оонньонор буоллулар, депутевкалар. Онно. Бу иккис чемпионат ыытылынна, быйыл былырыын бастакы чемпионат ыытыллыбыта. Ол курдук эр дьоҥҥо икки ыйааһыҥҥа хэт туоҥыллыы уонна хэт туон төнүөһэ уонна кэрэ аҥардарга диэн. Онон бу эһиил буолаары турар Манчаары оонньууларыгар бу көрүҥ көрүҥ быһыытынан киирдэ многоборье. Бу билиҥҥи күрэхтэһэ сылдьар быраабылабытынан уонна көрүҥнэрбитинэн күрэхтэһиэхтээхпит. Онно команда састааба биэс киһилээх буолар. Оскуола оҕото баар буолар, кыыс, уол уонна дьахтар уонна икки эр киһи буолар. Биэс киһилээх буолар. Онно эһиилги республика чемпионатын түмүгүнэн 12 бастыҥ спортсмен тиийэн Горнайга Бэрдьигэстээххэ күрэхтэһиэхтэрэ Манчаары оонньууларыгар. Бу республика чемпионатынан хас путевка оонньоммутай? Икки путевка. Этте оҥодылы уонна этте онтонүө. Этте оҥодылы ити Алексей Уваровскай ылбыта уонна Владимир Федоров. Кыайбыттар дии. Кыайбыттарга. Сөп. Онтон булана бу чемпион кубогар үс путевка оонньонор, онтон өссө атын путевкалар ханна оонньонуллар? Өссө икки отборочный этап бар. Ол этаптар урук-уруккаттан ыытыллан кэллилэр. 2016 сылтан. Инне олар бу бастакы отборочный муус устарый 24 25 күннэригэр Дьокуускайга ыытыллыаҕа. Инне үс путевка оонньонор. Ол кэнниттэн ыам ыйын 23 24 күннэригэр Намҥа. Биир ыйынан. Икки ыйынан бысыһаннар икки отборочный этап буолуохтаах. Онно хас путевканы? Онно эмиэ үстүү. Үстүү путевка. Оччоҕо барыта туолар. Билиҥҥитэ холобура үс киһи путевкалаах. Ол курдук былырыыҥҥы кыайыылаах Егор Филиппов быһаччы путевкалаах. Уонна ити республика чемпионатына икки уол путевкалаах. 12 бастыҥ Билигин тоҕус путевка бу үс турнир түмүгүнэн оонньонуохтаах. Это баарыллыахтаах. Дьэ онон это ким күүстээх ол кыайдын. Онтон дьэ билигин оттон бу многоборье көрүҥэ хайдан эрэр дии. Бэл бэл диэтэр кэрэҥ ардар кыттан эрэллэр. Дьэ ол туһунан халгыы кэпсэтиэхпит. Билигин була ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, дорооболору. А, дорообо, хантан эрийдин? Уус Алдан Тумулуттан. Ыйытыыгын. Биир дойдулаахпын Уйбаан Белюбевскайы эфиргэ таххыбыккынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Дьэ, Уйбаан молодец киһигин. Чахчы өйгөр санааҕар саханы тутаҕыт дьон. Патриотическай тыын эйиэхэ күүскэ баар. Ити биирэ. Иккиһэ мин бу спорт бэтэрээнэ буолан элбэҕи көрөбүн. Особенно бу эн оонньууларга сэттис төгүл ыытаҕыт. Үчүгэй баайчаттар ийэм бааллар, травмаланаллар. Ал иччилигэр үчүгэй уолаттарбытын билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ медицина тоҕо туһалаабатый? Мин бу учуутала хадьыа хапсаҕай буолбута. Ол онно Артем Бартьянааны көрөн баран, дьэ сис тоноҕос бүтэн баран сылдьар. Ити сис энергияны үөһэ күүс биэриини олох улаханнык тохтотор. Ону эн туодьаһаныыгын уонна киһи оҕо сааһын доҕоро бииргэ үөрэммиттэр бааллар. Олор төһө поддержкалыылларый? Махтал. Онто ити тулалыы дьону бииргэ үөрэммит оҕолорум, оҕолору оскуолаҕа да буоллун, университекка да буоллун, бу турнирдар ыытыллалларыгар сүрдээх улахан күүс-көмө буолаллар диэн. Ити итигэ хордуха уонна онтон бу травма диэн травма хайа баар көрүҥҥэ баар дьэ. Онтон биһи хайдах да куоппаппыт. Кырдьык үрдээ үчүгэй талааннаах ыччаттар аҥардас бу многоборье эрэ буолбакка атын да көрүҥҥэ. Эчэйэннэр холобура спорт улахан спорттан туорууллар. Онон иннэ бу травманы онтон киһи көрдөөн ылбат. Манна онтон киһи бу спортсмен эмиэ дьарыгыттан дьарыга хитэтэ уоҕуттан иин оннунтан бу разминка мөлтөҕүттэн иҥин улахан травмалар эмиэ тахыахтарын сөп. Ононтон барыта эмиэ бэйэбиттэн эмиэ тулуктаах. Сөп. Оннуттан бу многоборье көрүҥүн туһунан кэпсиэхэйин дии. Бу кэрэҥ ардарбытыгар эмиэ күрэхтэр ыытыллар буоллулар. Онтон бу оҕолорго анаан-минээн эн дьарыктыгын дии. Ону була ити элбэх ыйытар бу чулаан төрөппүттэр дии. Төрөппүттэр ыйыталлар. Холобура ханна биэриэхтэрин сөбүн сөбүй уонна уопсайынан кимнээх өссө дьарыктыыллар баха хэригэр оҕолору бу тоҕо диэтэр бары өттүнэн хайдыылаах буоларга хайыыр буллахтара дии. Многоборье анта ити Боотур клуб диэн арыйан үлэлэтэн оҕолору дьарыктаабытым үһүс сыла буолан эрэ. Инне онто олохкара десантартан набордаан оҕолору дьарыктыыбын. Үрдээх элбэх ки баҕалаах киирдэ элбэх. Ол эрэн туох дьарыктыыр сир тиийбэт. Зал суоҕа атахтыыр диэххэ сөп. Онтон бу многоборьенан дьарыктанар кыра ыччаттарга оҕолорго холобура мин санаабар бу бэйэлэрин булалларыгар үчүгэй. Эргиччи барытын боруобалаан баранна улаатыылары кинилэр хайа баҕар көрүҥҥэ көһөллөр. Силовой көрүҥҥэ көрүөхтэрин сөп, циклическай көрүҥҥэ көһөн биэриэхтэрин. Муна или многоборье дэгиттэр оҕолор многоборье хаалыахтарын сөп. Өссө иити киирдэ ылыаххайын. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Дорообо. Үтүө күнүнэн Уйбаан. Үтүө күнүнэн. Хаҥалас улууһуттан Валерий Иванович диэммин. Мин бу Белолюбскай дьаха чүдүк көрөбүн бу олох тимир киирии саныыбын. Уонна маннык вопростаахпын. Уйбаан иин туох ити хамсатарый, туох ыйын үүрүй, хаста кыайбыккыный, туой эн эрэ кыайар. Мин санаабар бу или же эн олус күүстээххин дуу, или же бии дьоннорбут мөлтөхтөр дуу диэбитим. Уонна бу кэнниттэн эппикин диэннэ Николай Бестинов биһи биллэр бу спортивный комментатор Аллаха биллэр уол, үчүгэй уол. Ол эксперт быһыытынан туох диирин эмиэ истээри гынабын. Билигин бииргэ холбоспут киһи. Сөп. Сөп. Онтон туох булай? Улахан күүстээх киһи курдук анаммаппы бэйэбэ. Бу ис турук буолуо диэн олуура. Киһи сыала хоруга, дьулуура, тулуура. Инна ити ити баара буолуо баҕар эбитэ. Оннонтон бу бу билбит көрбүт баай уопуппун салгыы хайыннаран бу клуб тэрийэн бу многоворинны хайыннаран эдэр ыччат саха дьоно ыччата эргиччи хайдыылаах буоллара чөл олохтоох буолар үлэлээн дьабын оннонтон бу мен чыпчаабы дыгын оонньута була. Многоворье чыпчаала дыгын оонньута онно онтон бу саха ыччаттар онно үүнэн сайдан тахалларын ситиһии бу эмиэ маннык сыал-сорук туруоран үлэлээ үлэлээн хамсааһын диэн. Оннотон ыйыттылар ди Уйбаан Бүлүүскэй феномена туохха хатарый диэн ди. Онтон мин санаабар элбэх кинигэлэри ааҕа сатыыбын һэ ити туохта автобиография суруйаллар ди. Олимпийскай чемпионнар, улуу спортсменнар ди. Онно буллана бары карьете олох туохтар эбит. Просто диэтэх фанаттар ди. Фанаттар дьылыга бэриниилээх, оны кытаана ханаалахтар эбит. Кытаана ханаалахтар, оны итэҕэллээх дьоннор. Олар буллаҕына туох даҕаны маннык куһаҕан дьаллыкка ымньаммакка, наар биир олох сыаллаах-соруктаах уонна олох кытаана ханаалаах буоланнар хитиһэллэр мин санаабар бу Уйбаан эмиэ оннук киһи. Оннук киһи, онно олох туохтан да ыарахат элбэх ыарахаттары көрүстэҕин дии. Оннуттан иһин биир онтон чаҕайбакка олох иннин хоту баран иһэҕин. Оннук сорохтор буоллаҕына бастыгы ыарахан кэллэҕинэ тулуйбакка туораан биэрэллэр, хаалан хаалаллар, хастаһылларын сүтэрэн биһэллэр. Онтон Уйбаан олох тохтолоһуох баран иһэҕин дии. Урут план урут эми хотторо кэмнэрдээх атыматта дии. Наар наар куруук иккис буолар, үһүс буолар, онто сылдьан тохтообокко эбиллэн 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 билигин эмиэ биһиги улуу чулуу спортсмен буола буоллаҕын дии. Онон буоллаҕына ити спортсменнар дьылҕалар оннук. Онон буоллаҕына төһөлөөх элбэх холобура талааннаах уолаттар хитэрэр аллабакка хаалаллар дии. Холобура үчүгэй баатык бу хаҕалаан иһэннэр, күлүмнээн иһэннэр туора куһаҕан дьаллыкка ылларан дуу эбэтэр олох сүрэҕэлдьээн дуу хайда аралдьыйан хайда эрэ ханаалара күүстээх ханаалара суох буолан дуу хайдах сорохтор тохтоон хаал эрдэ баҕайы бүтэн хааллар дии онну дьон оннук эмиэ холобур элбэх онон буоллана тон. Онтон маннык чыпчаалга тиийбит киһи ахсааннаах. Онон ону чорботон диэхпин сөп. Оттон салгыы уонна быйыл буллаҕына эн былаана сыл ахсын туора мен көрдөхпүнэ саҥаны киллэрэ сатыыгын дии бу многоборье көрүҥэр даҕаны тугуосанан дии бу сахалыы көрүҥнэр сайдыыларыгар онтон эн былааннарын холобура дии өссө тугу хайыахам киллэриэххин баҕараҕыный туох билигин өйдөөх анаалаах дьаҕаный Былааммар оттон хаамай оҕолорго күрэхтии ыытыахпын баҕарабын. Онон спонсор кыайа кыаллыбат олох. Онон түгэнинэн туһанан оҕо спордун өйөөччүлэр уонна многоборьены таптааччылар бу оҕолорбутугар үрдэ элбэх оҕо ыччат бар. Олорго многоборье күрэхтэрин эмиэ бу Дыгын оонньуутун курдук хабааннаах холуура сыыйа баҕай оннук таһымҥа таххыы түбүт буллай. Ону бастаан турнирдатта хаҕалаан холуура билигин республика бу куорат первенствотын толкуйдуу сылдьабыт аһаҕас открытай диэн. Бу аҕыйах хонугунан бу эмиэ кэлэр өрөбүллэргэ Намҥа буолуохтаах күрэхтии оҕолор улахан хаастаах уолаттарга ол кэнниттэн төрдүс бэһис муус устар күннэригэр Уус Алдан кэптинитигэр эмиэ 2-7 2-6 сыллаах оҕолорго эмиэ ыйааһыннарынан многоборье күрэхтии буолуохтаах. Уонна ону таһынан олох кыра хаастаах уолаттарга билим мин бэйэм эмиэ кулууптаах буоламмын кулууппар дьарыктанар оҕолорбун бу сылга иккитэ эмиэ бээлэн истэрия күрэхтии оҥоробун. Ону таһынан бу аһаҕас эмиэ бу республиканы барытын хабан ханна саһан сытар ыччаттарга булуохпутун баҕарабыт. Холобура, многогорья, ону бу күрэхтиһииттэн холобура сыыйа сыстан кинилэр таххан кэлиэтилэр буолар. Үчүгэй баҕайы туохтаахан алаҕа бикин. Тоҕо диэтэр бу улуус аайы ыытыллаллар. Дьэ үрүҥ уолан диэн күрэхтиһиилэр буолаллар дии. Улуус аайы бааллар гынан баран, ону барытын түмэр туора күрэхтиһии наада дии. Наһаа үчүгэй эбит. Мен ити санаабытын барыта олоххо киирэригэр баҕарабын. Уонна дьэ эппит Уйбаан эппитин курдук дьэ спонсор наада болар. Онон булана спонсор көһүннэ даҕаны Модунга тии Модунга дьэртиимэтте. Модунга бар. Модунга тиийдигиттэн Уйбаан Бүлүүпскэйгэ көмөлөһө кэллибит күрэхтиһиитэргэ диэтэххитинэ оттон эһиһин бу тиксэриэхтэрэ кырдьык оттон наадалаах күрэхтиһии диэханыыбын дьэ оҕолор хайдалларыгар онно оттон Тэнникэбит оҕолорго хатарба. Оннук буоллаҕа дии. Оннуттан бу отон олоххо киириэ диэммит бу эрэнэбит. Онуттан Уйбаан ыҥырыбыт тылынан кэлбиккэр барҕа махтал, күрэхтэһии ситиилээхтик ааһарыга баҕарабыт. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр хас чэппиэр ахсын бу бириэмэҕэ тайм-аут биэриини көтүппэккэ көрүн, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.